Bienvenidos sean esta mañana, me da mucho gusto de poderles saludar. Con un beso volado, moviéndote la mano, te voy a saludar. Bienvenidos sean esta mañana, me da mucho gusto de poderles saludar. Con un beso volado, moviéndote la mano, te voy a saludar. Muy bien, chicos. Ahora vamos a comenzar a dar las gracias a una persona muy especial que está arriba. ¿Quién será? A ver, ¿quién será, chicos? Muy bien, Pedrito. Sí, a Jesús. Ya. Si tuviera fe, como un granito de mostaza. Eso dice el Señor. Si tuviera fe, como un granito de mostaza. Eso dice el Señor. Yo le diría a las montañas, muévanse, muévanse, muévanse. Yo le diría a las montañas, muévanse, muévanse, muévanse. Muy bien, chicos, ahora sí, vamos a comenzar a ver cómo estará el clima. ¿Cómo estará el clima hoy? Vamos a cantarle una canción. Vamos a ver cómo está el día hoy. Vamos a ver cómo está el día hoy. Se ha salido el señor sol o la nube la ha topado. Se ha venido la lluvia con su tic-tic-tic-tac. Vamos a ver cómo está el día hoy. Vamos a ver cómo está el día hoy. Se ha salido el señor sol o la luna la ha topado. Se ha salido la lluvia con su tic-tic-tic-tac. Muy bien. Hoy día vamos a tener un tema pero muy interesante. ¿Qué será, chicos? Vamos a poner el tema del día de hoy. Conociendo los sonidos ¿de qué? De los animales de la granja. Pero antes que eso, vamos a ver un video pero muy interesante. ¿De qué será ese video? Vamos a ver, chicos. Vamos a escuchar detenidamente. ¿Qué será? ¿Qué sonidos? Hay que escuchar. ¿Qué será? Tienen que estar tomando atención porque luego yo les voy a hacer la pregunta. Hay que mirar atentamente. Vamos viendo, chicos, no se estén distrayendo. Hay que estar atentos mirando a los animales. Y hay que escuchar sus sonidos.
que mirar y hay que diferenciar qué animales y también su sonido. Mira ese animalito. Mira, escucha su sonido. Hay que escuchar el sonido, acuérdense, chicos. Muy bien, chicos. Antes de hacer las preguntas, vamos a recordar las normas de convivencia, chicos. Ya nos estábamos olvidando de eso. Primera norma de convivencia es: cuido todos los materiales. Acuérdense, chicos. En segundo, ¿qué tendremos aquí? Dice, levanto la mano para hablar en clase. ¿Entendieron, chicos? Ahora en la tercera. ¿Qué diré en la tercera? Vengo al colegio contento y aseado. Acuérdense. Siguiente, ¿qué será? Evito comer en el salón, chicos, porque no está bien que tenemos que comer. No tenemos que comer cuando estamos en el salón. Hay que esperar la hora del lonchero. Y en la quinta tenemos, utilizo las palabras mágicas. Acuérdense. Y aquí tenemos, siguiente, el último, respeto a todos por igual. Muy bien, chicos. Ahora sí vamos por las preguntas. ¿Qué animales se nombran en la canción? ¿Se acuerdan? Sí, muy bien, Alexia, sí. Se menciona el pavo. ¿Qué animal más? Ah, el pollito, sí, muy bien. A ver, ¿qué más animales han visto que se nombran en el video? A ver, chicos. El burro, sí, muy bien, Pedrito, sí, tienes razón. Ahora, siguiente pregunta. ¿Cuáles de estos animales conocen? Ya, a ver, vamos a respetar. A ver, Alexia, dime, ¿qué animales tú conoces? Ah, el pollito, ¿qué más? El perro y el gato, sí, muy bien. A ver, ¿quién? Yesé, a ver, Yesé levantó la mano. A ver, vamos a escuchar a Yesé. ¿Qué animales tú conoces? El caballo, sí, muy bien. El cordero, sí, está muy bien. Ya, muy bien. Ahora vamos a seguir con la siguiente pregunta. ¿Qué animales viven en la granja? A ver, chicos. Ya, levanten la mano, a ver. Ya. A ver, ¿quién levantó primero? Paolo, ya. Dime, ¿qué animales viven en la granja? La llama, sí, está muy bien. ¿Qué otro animal? El cerro, sí, el cerro vive en la granja. Vamos ahora por la siguiente pregunta. ¿Qué sonidos producen los animales de la granja? ¿Son los mismos sonidos? No, muy bien, no son los mismos sonidos. ¿Qué sonidos más te gusta de la granja? Ya, muy bien. A ver, vamos a escuchar a Pedro. ¿Qué es el sonido que más te gusta? Ah, del gato, sí, muy bien. ¿Qué más? Ah, del gallo, sí, del gallo. A ver, vamos a siguiente la pregunta. A ver, ¿entre ellos podrán comunicarse, chicos? ¿Se podrán comunicar? Sí,
Sí, claro, porque todos son animales y ellos se entienden, así como nosotros. Sí, muy bien. ¿Conoces a otros animales que realizan sonidos? Sí, muy bien. ¿Qué animales conoces? A ver, ¿qué animales eliges? Ah, sí, muy bien. Sí, tienes razón. Ese sonido, sí. Ya, muy bien. El conflicto colectivo que tenemos ahora serán todos los animales de la granja realizan el mismo sonido. No, perfectamente, sí. No todos los animales realizan el mismo sonido. El propósito del día de hoy, aprendemos los sonidos de los animales de la granja. Sí, chicos, hoy día vamos a realizar, donde vamos a aprender los sonidos de los animales, sí, de la granja. Ahora sí, vamos a ver el segundo video. ¿Quieren ver, chicos? Sí, ya, muy bien. Entonces ahorita yo lo voy a colocar. Vamos a estar escuchando atento. Adivina los sonidos. Los animales. ¿Qué animal será eso? ¿Ya escucharon, chicos? A ver, ¿qué animal? Ya, has alzado la mano, Paula. A ver, dime, ¿qué animal? Sí, muy bien. Ahora vamos a ver qué era. Ah, era un caballo. Caballo. Sí, tienes razón. Muy bien. Aplausos, por favor. Ahora la llama. Vamos a escuchar su sonido. Sí, una llama era, chicos. Ahora vamos a ir por la siguiente. Hay que escuchar atentamente. ¿Han levantado la mano? Sí, es un cerdo. A ver, vamos a escuchar. Vamos a esperar. Sí, es un cerdo. Muy bien. Siguiente. ¿Qué animal será? ¿Qué animal? Nadie sabe. A ver, vamos a ver. Un burro, sí, fue un burro. Ahora vamos a esperar el siguiente animal. ¿Qué animal será? ¿Qué animal? Sí, Benito, es un gallo. Sí, ya está aquí, es un gallo. ¿Qué animal será? ¿Qué animal será, chicos? Un pato, sí, es un pato. Siguiente animal, a ver, escuchen. ¿Qué será? ¿Qué será? Es un cordero, sí, es un cordero. Siguiente, ¿qué animal? ¿Qué animal? Un gallo. Vamos a escuchar. Era una vaca, sí, una vaca. Vamos a ver por el siguiente animal. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Un pollito? A ver, vamos a ver. Era un pollito. Siguiente animal. ¿Qué será? Un pavo. Sí, un pavo era. ¿Qué animal? ¿Un perro? A ver, vamos a ver si es un perro. Sí, era un perro. Muy bien. Ya, a ver, siguiente animal. A ver, vamos a escuchar atentamente. ¿Qué será? ¿Qué animal será?
Un loro, era un loro, chicos. Un loro, a ver, siguiente. ¿Qué animal será? A ver, acuérdense, ¿nadie sabe? Ah, era una rana. Sí, una rana. A ver, vamos al siguiente animal. ¿Qué será? Un grillo, Pedrito. A ver, vamos a ver si es un es un grillo, sí, muy bien. Muy bien. Siguiente. Bien hecho. Ya, muy bien. Casi todos han acertado, chicos. Muy bien, aplauso por ustedes. Muy bien, ahora vamos a seguir con las siguientes preguntas. ¿Todos los animales que observaron eran animales de la granja? A ver, vamos a escuchar. Sí, eran los animales de la granja. Muy bien, Pedrito, sí. ¿Cuáles eran? A ver, vamos a escuchar a Alexia. Ah, ¿qué era? La vaca, sí, muy bien. ¿Qué más? El burro, sí, está muy bien. La gallina, tienes razón. ¿Qué más? Los pollitos, sí, son los pollitos. ¿Y qué sonido produce el pollito? A ver, ¿quién lo hace? A ver, vamos a escuchar a Alexia. A ver, ella quiere hacer el pollito el sonido. A ver, vamos a escuchar. Sí, así se hace. ¿Qué sonido produce la vaca? A ver, vamos a escuchar a Pedrito, ya que él quiere hacer el sonido de la vaca. Muy bien, Pedrito, así hace la vaca. Muy bien. Ahora, chicos, el día de hoy van a hacer un dibujo del animal que más les gustó que han visto en el video. Vamos a esperar, a ver. Dibujen, aquí yo le voy a repartir las hojas para que ustedes lo dibujen cada uno. Ya, sí, muy bien. Ahora la tarea de hoy día va a ser que me envíen una evidencia imitando, escuchen muy bien chicos, imitando los sonidos de los animalitos que tú buscaste. Que tú buscaste en la información. O sea, el animalito que más te gustó vas a imitar el video, cómo hace ese animal y también su sonido. Sí, muy bien. Ahora, para terminar esta clase, vamos a ver qué aprendimos hoy, chicos. A ver, vamos a respetar el orden. A ver, ¿qué dice Alexia? Sí, hemos aprendido los animales de la granja. Claro, sí, tienen razón. A ver, ¿qué te gustó más de la actividad? ¿Qué es lo que te gustó más de la actividad del día de hoy? A ver, chicos, ¿qué actividad? A ver, ¿quién alza la mano? Pedrito, a ver, ¿qué te gustó la actividad del día de hoy? Ajá, que hemos conocido los animales de la granja, ¿sí? ¿Qué más hemos aprendido? Sí, hemos aprendido también los sonidos y también hemos aprendido qué animales son de la granja y qué animales no. Sí, muy bien. ¿Cómo te sentiste? ¿Cómo te sentiste? A ver, Alexia, cuéntame, ¿cómo te has sentido en esta actividad del día de hoy? ¿Feliz? Sí, muy bien. ¿Quién más me va a decir? Pedrito. Sí, muy bien. ¿Te has sentido así? A ver, ¿a quién le falta más responder? A ver, a Paolo. A ver, Paolo, dime, ¿cómo te has sentido? Sí, feliz, muy bien. Ahora, ¿quién? A Yesé. Vamos a preguntarle, ¿cómo se ha sentido Yesé? Vamos a preguntarle, a ver, ¿cómo te has sentido Yesé? Ah, muy bien, él se sintió muy feliz porque ya sabe qué animales son de la granja y ahora va a enseñar a su hermanito menor qué animales son de la granja y qué animales no. Muy bien, chicos. Chao, chicos.